Brasosam ma edikan tingwatwe. Na Benjamin wo Bela na bakan. Asbela otia mienu ni Ahra otoso miensa. Noha otoso 9 ni Rafa otoso 9. Na Bela mane Ada ni Gera ni Abihud ni Abisua ni Naaman ni Ahua ni Gera ni Sefufan ni Huram. Na yenum ni Ehud mma. Yenum ni Gebafo agyanum atitire na wotu won ko Manahat. Ni Naaman ni Ahia ni Gera. Ono na otu won koe na owo Usa ni Ahihud. Na Saharim woi Moab asase so. Nso na wagya ne yerenum Husim ni Bara kwan. Na one ne yere Hodes wo Yobab ni Sibia ni Mesa ni Malkam ni Yeus ni Sakia ni Mema. Yenum ni ne ma oye agyanum atitire. Na one Husim wo Abitub ni Elpa. Na Elpa mane Eba ni Misam ni Semada ochichire Ono ni Lord ni ehunkrowa. Ni Beria ni Sema. Won ni Ayalonfo agyanum atitire. Won na opamo Gatfo. Na Ahio, Sasak ni Yeremot ni Sebadia ni Arad ni Eda ni Mikael ni Yespa ni Yoha ni Beriama. Na Sebadia ni Mesulam ni Hiski ni Heba ni Ismaria ni Yislia ni Yobab ni Elpalma. Na Yakim ni Sikri ni Sabdi ni Elianai ni Siletai ni Eliel ni Adaya ni Beraya ni Simrat ni Simeima. Na Ispam ni Eba ni Eliel ni Abdon ni Sikri ni Hanan ni Hanania ni Elam ni Antotia ni Yifdia ni Penuel ni Sasakma. Na Samserai ni Seharia ni Atalia ni Yarisia ni Elia ni Sikri ni Yerohamma. Yenum ni agyanum atitire wan wonto atoaso so atitire. Yenum tena Jerusalem. Na wona wotena Gibeon ni Gibeon naja Yela ni yiredin de Maaka ni nabakan Abdon ni Saul ni Kis ni Baal ni Nadab ni Gedo ni Ahio ni Seka. Na Miklot wo Simea. Na wonso wotena won nuanom tintinso Jerusalem kan won nuanom ho. Na wo Kis. Na Kis wo Saul. Na Saul wo Jonathan ni Malkisuya ni Abinadab ni Esbal. Na Jonathan ba ni Meribal. Na Meribal wo Mika. Na Mika mane Piton ni Melek ni Taria ni Ahas. Na Ahas wo Yehoada. Na Yehoada wo Alemet ni Asmawet ni Simri. Na Simri wo Mosa. Na Mosa wo Binia. Neba Rafa. Neba Elasa. Neba Asel. Na Asel wo mebari mensia. Na wondinie Asrikam, Bokeru, ni Ismael, ni Seria, ni Obadia, ni Hanan. Yenum nyina ye Asel ma. Na ni nua Esek mane na bakan Ulam. Yusa otie mienu, ni Elifeleta otoso miensa. Na Ulam ma ye marima ahodenfo a otumi wo ho. Okuntunu tadua na wo mma bebre ni mama oha aduonum. Yenum nyina ye Benjamin ma asefo.